daudaun ne'e ita-nia joven internasionál sei iha hela loron, sei prosesu iha montaña no lakleur tan sei lori sai tanba ne'e sira atu hein no akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. Boa tarde ba maluk jornalista sira. Ami foin simu orientasaun husi ha'u, husi Reverendu Padre sira dehan katak krús hakarak sai mai, iha ne'e sei iha Amu Kardeál ho Reverendu Padre Madre sira, ne'ebé husu ita-boot sira-nia kooperasaun, bele favór, ita-boot sira bá tan kotuk para depois fó espasu ba na'i-lulik sira ho Amu Kardeál sira. Obrigadu barak. Ami agora uluk mamar. Mana, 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 oke. Mana tahu sih. Di'ak, hanesan ita-boot haree, oras ne'e, Na'i Sandu Rus, ema sei hi'it tama ona ba sala VIP, iha minutu, krús internasionál sei mai iha liur, grupu 5, ou grupu Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, Reverendu Padres, Reverenda Madres, senhores no senhoras, peregrinu sarani doben sira. Krús Internasionál ne'ebé akompaña íkone Maria Salus Populi Romani, hamutuk ho delegasaun husi Koreia, iha ona ita-nia leet. Mai ita simu no benvindu ba Krús Internasionál, íkone Maria, delegasaun husi Koreia, ho salima. Mai ba Krús Internasionál no íkone Maria, delegasaun Koreia, ho basa liman ne'ebé mak His Eminence Dom Virgílio, Cardinal do Carmo da Silva, His Reverend Father Francisco Distinguished guests, Mai ita basa liman hodi simu no konvida ba Krús Internasionál no íkone Maria, hamutuk ho delegasaun husi Koreia, iha ita-nia leet. The Youth Cross International and the icon of Mary Salus Populi Romani, accompanied by the delegation of Korea, are now present among us. Let us welcome the Youth Cross, icon of Mary, and the Korean delegates with a big round of applause. Benvindu ba Krús Internasionál, íkone Maria, delegasaun husi Koreia, iha Greda, Timor. Viva Cruz Jovem Internacional! Viva Maria! Viva Greda Timor! proveniénsia Dom Virgílio Ezebe, ba Padre Francisco Indra Nascimento Tezara. Tan ne'e, hodi ami konvida Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, Padre Francisco Indra, no Padre Lee, bele atu tau liman hodi simboliza entrega krús ba rai Timor. Good by the Korean delegates, representing by Father Lee Dong-cheos, to symbolically hand over the youth cross to His Eminence Cardinal. Cardinal will pass on the youth cross to the Father Francisco. Mai ita, benvindu dala ida tan ba Krús Internasionál ne'ebé akompaña ho íkone Maria Salus Populi Romani, hamutuk ho delegasaun sira husi Koreia. Ita hotu basa liman ne'ebé maka'as. Di'ak, telespetadór sira, ne'e mak preparasaun harii Ai-krús ba iha Nefato. Atu ne'e, akompaña ho íkone Maria Salus Populi Romani, hamutuk ho delegasaun koreanu sira. Muda tan ba, ya, para muda tan, ne'ebé sei taka hela, muda tan. Mai tan. Next, we welcome the youth cross. Ita hotu basa liman. Tuirmai, ho respeitu ami konvida belun foin-sa'e Crispin da Silva atu tau ai-funan ba íkone Maria Salus Populi Romani. Next, we would like to invite fellow youth Crispin da Silva to put flowers on the icon of Mary Salus Populi Romani. Ita hotu nia basa liman maka'as liután. Di'ak, tuirmai, halo parabéns ba delegadu na'in-haat husi Koreia. Next, we would like to invite the four fellow youth to hand the kinds to the Korean delegates. With all our respect, we invite the Korean delegates to stand beside the cross. Ami konvida belun Mikael Sitara Tais ba Padre Pedro. We would like to invite fellow youth Mikalina to hand the ties to Father Lee Dong-cheos. Ita hotu nia basa liman. Tuirmai, ami ho respeitu konvida belun Feby Sitara Tais ba Nansur. Next, fellow youth Feby will hand the ties to Mr. No Nansur. Ita hotu nia basa liman ne'ebé maka'as. Tuirmai, ho respeitu ami konvida Frater Henrique Sitara Tais ba Kim Hyun Kyu. Next, we would like to invite fellow youth Henrique Freddy to hang the ties to Miss Kim Yun Kong. Ita hotu basa liman. Tuirmai ami respeita konvida Cecília Acrânio, sei tara tais ba Kim Sujin. Next, we would like to invite Cecilia Afrânio Freddy to hang the ties to Miss Kim Sujin. Ita hotu basa liman. Tuirmai ho respeita konvida belun FSA sira ne'ebé hotu krús, atu haloos krús ho pozisaun hamriik. Next, we would like to invite the 12 fellow youths who carry the cross on 차가 있어요. 차가 이거를 할 수 있을지 모르겠어요. 잘 들어야지. 아, 이거 앞으로 더 많이 봐도 된다. Dala ida tan ita hotu basa liman. Tais ne'e nafatin sala. Tuirmai, ita sei simu Krús Internasionál, íkone Maria Salus Populi Romani, hamutuk ho delegadu sira, ne'ebé sei aprezenta iha Sudan. Enfermedade, husi Vigararia Vicente, Munisípiu Cruz Internasionál, iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Next come the youth of with the archer of the, which represent the Sudan and traditional dance from the Vicariate of Viqueque to welcome the youth cross, the icon of Mary, and the Korean delegates in our beloved country, Timor-Leste. Reverendu, Madre sira, ba Estadu, responsavel ba Estadu, governu, irmãos, ba Parlamentu, ba nasaun, lulik na kultura, materiál, ba rai ida-ne'e, husi Loromonu to'o Lorosa'e, respetu to'o mane. Maka husu lisensa, hodi fó ami-nia Cruz Joven Internasionál, sira ba Hanis Ueto-Maun. Hanis Ueto-Maun. Ema Manarare. Imi toe, direta toe. Toma nina tiha ona ke, toma ita ka tiha ona ke. Wala nina tiha ona pena dua, ni muta nama pena dua. Piti pita la pia la piasa, tira no kupamu. Tosai dula, tosai mau. Aige, nia kita la baleki, nia kutara la baleki. Ino baleki, nama baleki. Waktu, nana funu mutu wairau, nana sala mutu wairau. Ini, ana ko tabati, nana ko tabati. Ala mutu tenima, solan sura, bila mutu tenima, payan sura. Mau. Papa João Paulo Segundo. Ba Timor mutu aru tiu. Ina ma puna kina na kutiki. Kami no mai gini, pasa mai gini. Kucar mana, salsa mana. Minimal. Cruz Jovem. Timor mutu ai sela, mau ai sela, mana ai sela. Itu mai sela, itu mai sela. Ini mutu magaleu, ini mutu magaleu. Ini magaleu, ini pasa magaleu. Ini magaleu, ini magaleu. Koitadu. Kajiu kala, usani na malai, na nira na malai. Ina mina bisa di pas bisa. Ora sobe na baju kuno sai binasa. Manusia, kami na tama tagi tu, na pas na tama tagi tu. Era kawan, pilori sai ma, asal sai ma. Nia baga na mar, nia kuasa pe mala. Gara, jadi na apa na dua, muta apa na dua. Ina tema piga tarai ner, ina muta yang piga tarai ner. Era kawan ini siap. Wana kalau tomau. Maun, nia balik, nia ama balik, nia kita la balik, nia katar balik. Domin pas mana, uma katarai mara, mana wanuna katarai mara. Mana, lekluru katarai mara, mana pigar katarai mara, mana uma katarai mara, mana katarai mara. Mana, nunta katarai, mana kala katarai. Nunta kala lale tu labor, kala kala lale tu labor. Uma katarai, wanuna katarai. Wanuna kan barte barte lado gen, tu kala gen pas kala gen. Kala katarai, nunta katarai. Nunta kala labor mara, kala kan labor mara. Lagi lor mana, di mana mana? Ado, na, usarate, jimutu gaya usa, jimutu gaya na. Balere, urban na pala no, no, na pala. Ina ane na lare. No syukur sa kita, no syukur sa kita. Pela liga mila li mila, no mili mila pasu mila, liga urban ko mila, liga sabali ko, liga sabali ko mila, liga sabali ko mila no. Urban liga kata na. Larba niga waktu seke na. Kabla to tara ta pas to tara. Ega no niga ka seke ma nina seke. Sira ma wani ka tarai mar, sira ma urme ka tarai mar. Urme ka tebar rete. Aja ke nul mar, aja ke rin mar. Bala rin to nai. Timor to nai. Japan nai ni. Tala nai gitu, tapukan nai boy. Ngere. Gida ara usai tala nai, tapukan nai. Urma iten malen, urma iten malen. Nina tenmela pada, nina ba tenmela pada. Lere. Ina la babla kan ro. Oye, oye no kora na meni sila, so no kora na meni sila. Negi na sila mas kaka. Negi na kaka mitra pa ita ma sila, mitra pa ita ma. Lalu saya saya ma, saya saya ma. Dale. Kona ina sopa na sila mara boy. Na bar saya na mara, bar saya na mara. Demi saya mara gini mara, pas saya mara gini mara. Ina mara gini mara, jadi mara gini mara. Era no tai pun, era no tai pun. Era ini mara ma simar na kaba ini kau dari era no na kaba ini kau. Era pilon na kaba ini kau dari sekolah ma kau dari. Era mungkin era sila ada, era sila gini sila. Obrigadu. Estasi Santu, Santu, Titu, Baniu, Takalima, Baniu, Simulau, Karisola, Karisola, Itu Santu, Nakutelu. Nakutasi be maio, nakutasi be maio, to naho, be dai naho, tereno, terai no, Timor, rai Timor. Jadi, ini to temu no hati tu naho, takalino no, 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 wai ino, bersimu hola no, kari kola naho, te kusanto, kusobe. Nene bagi toda sai si soto mako, terus to mako, ini bukan isi no, bukan nana. Takere ko haraku ame Timor, rai Timor, hasai si soro, hasai terus to, bukan isi no, bukan kuana, atau rai Espiritu Santo, tu nai ba, ami nai unsur, nai lo, mana nai lo, kun karina nai lo, kusta ino, ide nako. Akai ba ida nako hutu nai lo dia, dia nai bale ba kuda lihu lo kali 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 bale kali kuida lo kali ka hia benu Timor rai. Se bi karik ita-nia karik, oh, to'o loro tai, to'o loro. Oh, labele sini ba fatuk, labele sini. Aku la ne'e ibu ne'e, aku la ne'e lia, to'o nobu karik la mate lai nu, to'o la mate kan nu. Wera ida tok-tok, lela ai mai, lete mate samoro, sa mate samoro, lela ai mai. Rai tinu giat, nara la laku, surut lebo rai ne'e, temi nafatin. Bobo na hulu, ora mate, oi, ida nu amru tu lalu, bara lisensa. Ami inan Cruz, ami aman Cruz Joven, ita mai lele na mai, to'o Na'i Cruz iha karidade nia ulun, no ba ami Nossa Senhora, betul no ba ami kala tiha tur taka lima. Hodi hasa'e tiha ona ami susar ona ami terus, ami sei tutur ona, sei leba ona, hodi bá iha estasi, bá iha Kaduna, bá iha Kaduna Santu, estasi Santu. Bá to'o hasa'e mós ami, Reinu Timor, Rai Timor, Tasi Fita, Tasi Mane. No bá, lori kuaze wai. Ami sei hasa'e no ami susar ona ami terus. Iha Cruz ho karidade nia ulun, ami sei kumbana no kumbai no. Halo futar isin no tomak, futar lolon no tomak. Ne'e duni rau-rau sei la liu, sei andri liu be. Ami sei halo tuir ami kultura, ami lise, sei tabedai, sei hadau. Ibu lora mata bane, lia lobo bane, ne'e ne'e baru tu koloba, konsensa. Média, média, Maputo. Média. Fim de semana só. Iya, sih.